Gremo, Miha Deželak, srečno in velik aplavz. To rabimo, hvala. Zdaj je to druga etapa od Bleda do Vrhnike. Bi radi šli na morje. Kako lepo, bravo. Pomagam ena, pomagam pet. Kje si, no? A si zašli tako? Mrtva reka. Deželak je junak, Deželak je junak. Imate tu dovoljenje? Ja, Zveza prijateljev Vladimir. Stanjevica na... Tanki. Litija! Yes! Deželak junak, Deželak junak. To je vsake čas. Najlepša. O, bravo, najlepša hvala. Hvala, Slovenija, hvala! Radio 1 in Deželak junak. S Ponijem po Sloveniji.